Nan theih ringringmi si ding ih 92 ih, lungte cau hlah seh ti ka rak tunmi, ka rak sak cihmi tangka sum le pai a ṭul lomi kan neih theimi Bawi Khrih cu a neitu hmuah a sir sal an um lo timi thangṭhatnak hla si ding ih, himi hla hi ka duh zet ih leilung tlun thil ah hin man nei lomi pakhat hman a um lo ih, a fate bik kan timi PK kan keu reromi tla hi rei lo te nai khuai hman kan keu lo ih kan hlon menmi hman hi man a nei ih, asinain Jesuh in rundamnak hi man a nei lomi a si. Cui Jesuh in rundamnak tuizan caan ah na co hrih maw? Na co hrih lo pang asile Jesuh in rundamnak hi kum khat hrang a si lo ih, kum 1000 hrang a si lo ih, kumkhua catuan daihmi a si. Cui tangka sum le pai a ṭul lomi kan neih theimi Bawi Khrih cu a neitu hmuahhmuah ih tu ah a sir aw khal hi kan um lo ih, cu lawng si loin, kan neih lawng si loin a hnaṭuannak kan tel thei tla hi, ka ṭuan tam tuk, ka sak tam tuk, ka sim tam tuk, ka pe tam tuk timi hi a um lo ih, Bawipa ih ram hrang kan ṭuannak ah hin kan ṭuan malmi sawn in si vei tampi kan nunnak hi in tina ṭheutu. Tu ah Pathian zaangfahnak in 92 ihsin, hitin full time in Bawipa ih hnaṭuan ke ka rak kar tikah ka sir lo. Asinain Bawipa ih ram hrang ka pek awknak ah hin ka pek awk a mal tukmi hi si vei tampi hi ka nun hi in ningzaktertu sawn hi si. Curuangah tuizan caan ah Bawipa ih rundamnak na fiang zo maw? Bawipa Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha na nunnak hi na ṭhum zo maw? Maw biakinn na rat ah teh a hmin lawng in ha biakinn na rat ih, mi in khawm lo in ti bang ding tin maw na rat ih, thangṭhatnak hla mipi in kan sak ih lungawi za kan rak beng lai tla hin thangṭhatnak hla sak thei lo te na si lai maw? Na nunnak ah van sak awla biakinn na rat hi ziang tuah ding na ra? Nu le pa in fial ruangah maw? Nupi in in fial ruangah maw? Pasal in fial ruangah maw? Ziang ruang ka ra timi te hi kan nunnak kan sak aw ding ih, tuizan caan ah Jesuh Khrih ka nei maw? Jesuh Khrih rundamnak hi ka nunnak ah ka fiang zo maw? Ka fiang hrih lo pang asile, tu ah hin Jesuh rundamnak a lakin Bawipa in in pekmi a si. Tangka sum le pai a ṭul lomi kan neih theimi Bawi Khrih cu a neitu hmuah a sir aw sal kan um lo timi thangṭhatnak hla te hmangin, tuzan caan ah sunlawinak ka run nei ding. Tangka sum le pai a ṭul lomi kan neih theimi Bawi Khrih cu kan taksa le thlarau hrang damnak a si. A man ṭul lomi kan neih theimi nang le kei runtu Bawi cu maw u le nau tui caan ah nei tum thlang aw. Lennak le ṭhatnak ai ih a sunglawi bik Bawi Khrih cu a neitu hmuah a sir aw sal an um lo. Sun le zatlaknak a um lomi nang le kei runtu Bawi cu kumkhua hlawn thil ro ṭha bik a si. Leitlun milian le miṭha khal cun rundamtu an nei lo ahcun, leitlun milian le miṭha khal cun rundamtu an nei lo ahcun, lennak le ṭhatnak ah hnangamnak a um lo. Thihnak caan a thlen tikah lennak in an luat thei lo. Bawi Khrih nei cu lennak hnakin a sunglawi. Lennak le ṭhatnak ai ih a sunglawi bik. A neitu hmuah a sir aw sal an um lo. Sun le zatlaknak a um lomi nang le kei runtu Bawi cu kumkhua hlawn thil ro ṭha bik a si. Maw u le nau, atu ih caan ah nan thinlung sung takin ruat uh. Tikcu le caan in nang le kei in hngak lo. Neihnu na ti sin ahcun neihnu in caan a nei lo. Zamrang pan aw, caan ṭha cu na neih lai ah. Lennak le ṭhatnak ai a sunglawi bik Bawi Khrih cu a neitu hmuah a sir aw sal an um lo. Sun le zatlaknak a um lomi nang le kei runtu Bawi cu kumkhua hlawn thil ro ṭha bik a si.